Antenina avantura. Punce, ful je fajn zraven vas. Res, prav fajn se imam. Noro je. Mi smo te mogli pa prepričevati. Skori nisi šel zraven nas. Jaz sem res. Ti je bilo žal, ne? Ja, boš kak, jo. Evo, prišli smo, to je to. Kaj to je to? Antenina avanture je konec. Kot konec? Konec avanture. Voli se, da si prišel, pridi. Čak, kak konec avanture? Voli, tole je tvoje, Ja, tole. tole, še s tem si prišel. Lepo se mej, Dio. Dio. O, Žiga, zdravo, deka bi šel z nami na eno avanturo. Itak, takoj! Antena Štajerska.